Rukiri kainda MCA ba mbunge ya Meru bonthe bekirite suti njiru, tai ntune na shati njeru, ibarukire mbungene na mworoto jumwe jwa kwingata ngavana Kawira Mwangaza gitine. Mbere ya gikaro kiria kiambirie rukiri thaa 4, MCAs bane ndi bethirite bakiuthurana na kinya kwoneka kwirwa inkero inyingi na kwina ndwimbo cia kuthombia ngavana Kawira ome ya mbunge. Na mureti wa rwaria ruu DMK Kiogora ari gukinya na batonya mbunge, MCA wa Abogeta West nathomere nthitango ciake akiuga ati ngavana Kawira naunite katiba na mawatho yangi ya nthiguru. Rwaria ruu nende niwe MCAs bethirite kinya baikuruka kinyumene. Solidarity forever. For the assembly great and strong. Ni ndwimbo cia ngwataniro kuuma kiri MCAs ba mbunge ya Meru. Rukiri rwa naro bakiroka ikarono biao gataitire mbere ya thaa 1. Bari na nkero na ikeno mothiune jao. Na rwiri ntuku iria baukurukagia muswanda jwa kwingata ngavana wa Meru Kawira Mwangaza gitine, nyuma ya muswanda jwa mbere gutejanirwa ni koti nene ya Meru ntuku inkai ikurukite, naro bakionania bari na kathari nkuruki, na kinya bagikira nguo ibwanene, na mbere ya mathaa ja gukuruka gukaranga Kawira jakinya, bethira bari na ndwimbo mwanya mwanya. Bakiringa kinya kirarire bakiuragaga mathaa. Mwikia wa muswanda juju uria ni MCA wa Abogeta West DMK Kiogora, ari gukinya ni nkero cia mwanya kiri MCAs na kinya bakimuthagania njara ya nkethi. Itigere ndagika inkai, gikaro kiambiria gukaranga Kawira, MCAs baba ni batonyere gikarone kiao na ndwimbo cia gukumithia Murungu. Nkuruki bethira bakithingatira na ndwimbo cia kuthathia Murungu. Na kiria nandi kithira ikithingatira nyuma ya kuthathia na gukumithia Murungu ni maromba. Bakinya security ya tunaona andu. Kinya bamwite Jehova batomjirije. Baramwite Jehova utukania. Na nio nyumene ndaika cia gutonya gikaro ni ikinyire, iria nicio thaa 4 ciongwa cia rukiri, na gikaro kiambiria na gieta na mbere. Kuuma ikarone bia MCAs taunine ya Mutindwa gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.